Hello, welcome to my YouTube channel. Hai teman-teman. Nah, kali ini aku akan membuat tutorial cara download dan menambahkan sound effect untuk video YouTube yang mudah dan gratis. Simak terus ya videonya. Pertama, kita buka Google Chrome, langsung kita buang dulu. Kita buka Google YouTube, terus kita searching, kita ketik download efek suara lucu untuk edit video, atau download efek itu udah cukup karena disitu nanti banyak pilihan juga. Setelah selesai, kita klik yang 27 sound effect itu dari Aib. Nah, ini kan masih dalam bentuk video. Kalau kita mau tambah sound effect di video kita harus pakai MP3. Kalau masih video tidak bisa. Nah, jadi kita klik share, kita salin dulu URL-nya, salin ke papan klik, kita ganti ke tab yang baru di Google Chrome. Selanjutnya kita cari ketik YouTube downloader, kita geser, pilih warna kuning. Nah, di tulisan paste here kita klik tempel. Oke, klik tempel, kemudian ganti MP4 menjadi MP3, terus klik start. Kita tunggu sampai 100%. Terus kita klik download warna biru ya. Kemudian kita ke Play Store, klik MP3 Queuter, kita klik MP3 Queuter, kita install. Setelah download selesai, kita buka, kita pilih Queue a song or music, kita klik, kita pilih folder 27 sound effect populer. Nah, di sini panah pojok atas untuk batas awal dan bawah itu untuk batas akhir, dimana kita mau pilih sound effect yang mau kita edit. Soalnya sound effectnya masih jadi satu, jadi belum bisa terpisah-pisah. Kemudian kita buka aplikasi volume lagu, kita cari video apa yang kamu pingin aja. Contohnya ini aku pembukaan aja. Selanjutnya bisa kalian cari video yang kamu suka lagi. Kemudian kita pilih music, kita klik, terus kita pilih suara efek, salah satunya ini rew. Oke, sampai sini ya tutorialnya. Jangan lupa di save setelah kamu mengeditnya. Yang belum subscribe dong channel aku. Dan jangan lupa klik tombol notifikasinya dan untuk terus mendukung video aku dan channel aku. Terima kasih.